Шупашкар районӗнчи Чӑрӑшкасси ялӗ ҫывӑхӗнче ҫулсерен авточупу иртет. Кӑҫал унта хӗллехи ӑмӑрту та йӗркелерӗҫ. 3 теҫетке яхӑн машина старта тӑчӗ. Тупӑшӑва Чӑваш Енри машинӑпа хӑвалама юратакансемпе пӗр танах Мари Эл тата Тутарстан спортсменӗсем те хутшӑнчӗҫ. Унта манӑн ӗҫтешсем те пулса кӑмӑлӗсене хӗртрӗҫ. Хӗллехи авточупу ҫулсерен вӑй илсе пырать. Чӑваш Енри автомобиль спорчӗн уҫӑ ӑмӑртӑвне кӑҫал Шупашкарпа пӗрлех республика тулашӗнчи Хусан, Чаллӑ Ҫыр, Йошкар-Ола хулисенчен те килсе ҫитнӗ. Кунта ҫакна та палӑртса хӑвармалла. Республикӑри ӑмӑртуҫӑсен йышне тӗп хулапа пӗрле Шупашкарпа Ҫӗмӗрле тата Куславкка районӗсен спортсменӗсем пысӑклатрӗҫ. Руль тытма юратакансем хӑйсене спринтра та, кроссра та тӑватшар чупура тӗрӗслеме пултарчӗҫ. Малта урапасем туртаканнисемпе Вара пурте туртакан тӑват урапи те туртаканнисемпе и хыҫалта хыҫалти урапасем туртакан машинӑсемпе ӑмӑртаҫҫӗ. Вара пӗчӗк ачасем сакӑр ҫултан пуҫласа вуниккӗччен, вуникӗ ҫулта ҫула ҫитиччен ҫавӑн пекех мини бак теҫҫӗ. Вӗсем хушшинче те ӑмӑртрӗҫ. Йӗркелекенсем пӗлтернӗ тӑрӑх, хӑвӑртлӑха юратакан чи ҫамрӑк спортсмен ултӑ ҫулта. Паллах, ветерансене те шутран кӑларман. Хӗрӗх урлӑ каҫнисем ӑмӑртнине пӑхма илӗртӳллӗ пулнине палӑртаҫҫӗ курма килнисем. Вӗсен даже ҫавӑн пекех, ҫамрӑккисем пекех ӑмӑртас килет. Ҫамрӑккисем те вон сакӑр ҫулхисем килнӗ кунта. И ветерансем 40 ҫулта иртнисем, вӗсен ӑмӑртас килет. Вара паян иртнӗ ҫул иртнӗ ҫул пекех ӑмӑртаҫҫӗ вӗсем. Вара вӗсене эпир парнесем паратпӑр. Тӑватӑ урапаллӑ тусӗсене ҫил пек вӗҫтерекенсен пӗр ҫухрӑм та 200 метра парӑнтармалла. Хӑвӑртлӑхпа пынӑ чухне ултӑ хутчен сулахаялла, пилӗк хутчен сылтӑмалла пӑрӑнмалли ҫул нумайӑшӗшӗн йывӑрлӑх кӑларса тӑратать. Кӑткӑслӑхӗпе пӑхсан вӑл вӑтам ҫулсен йышне кӗрет. Авӑк ҫул пӑрнӑҫне ӑнӑҫлӑ тухса Александр Вавилов, Андрей Васильев, Евгений Куваев, Лев Зуев, Роман Прокопьев, Николай Калинин ҫӗнтерӳҫӗ пулса тӑчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Галина Титарчук, Андрей Шоклев.